Oke, mau buat review makanan di Makassar, The Real Coto. Oke, packagingnya dia macam begini. Oke, bahan-bahannya. Oke, kita tengok apa yang ada di dalam. Ada nasi impit, ada bawang, ada daging. Oke, ada limau dan ada dia punya lada atau cili. Oke, dan kita tengok pula, bukan kita tengok, mau rasa pula. Ini di Coto Makassar. Oke, ini soto di Coto Makassar yang sudah dipindahkan ke dalam mangkuk ya. Oke, dan di sini kita dapati dia ada nasi impit, ada daging, ada daun sup, ada bawang goreng. Oke, banyak daging dia nih. Jadi ini adalah bumbu-bumbunya. Dia ada limau. Oke, perah limau dulu. Perah limau dulu. Dan ini ialah lada. Oke, saya akan letakkan sedikit saja lada nih, memandangkan saya tidak tahan, bukan orang yang pemakan lada lah. Ya boleh makan lada, tapi tidak boleh banyak, tidak tahan. Oke, kita letak sedikit. Nanti kalau kurang ladanya, boleh tambah lagi. Oke, inilah di Coto Makassar. COD daripada student saya yang dulu, yang sekarang sudah bekerja lah. Oke, mau rasa macam mana di Coto dia nih. Oke, kita gaul dulu kan. Oke, lepas tu baru mau rasa pula. Ini kan. Oke, jadi sekarang nih Oke, jadi sekarang mau rasa sudah Coto Makassar. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Oke, dan ini ialah suapan pertama. Makan ya. Suapan pertama, kedua, di cili tadi saya letak sedikit saja, tapi memang pedas. Letak sedikit lagi. Tapi cili dia ini memang pedas bagi saya lah. Tapi bagi orang yang suka makan pedas mungkin sesuai lah. Oke, makan dulu ya. Pedas pula. Ini adalah nasi himpit. Oke, daging dia lembut. Dagingnya lembut. Jadi setakat ini kalau daging lulus sudah nih daging, sebab dia lembut ya. Ini nasi himpit. Jadi boleh bagi komen sudah kan ya?
setelah beberapa suap kan. Jadi rasa-rasa boleh komen sudah. Boleh sudah lah kan. Suapan pertama, kedua, ketiga, dan entah suapan yang keberapa sudah tadi kan. Termasuk yang ini. Sebelum tu mau bagi tahulah, coto Makassar nih, ini bukan makanan Sabahan. Kemudian sebagai orang Sabah, saya pun baru mengenali makanan ni lah. Walaupun biasanya ada di kedai-kedai juga kan, baru mengenali. Dan kalau makan adalah beberapa kali makan. Okey, saya dapati tekstur kalau coto Makassar yang inilah. Okey, dia punya kuah ni. Kuah dia, saya tidak pastilah, mungkin kalau bagi orang yang mahir ataupun yang sudah biasa makan makanan ini, dengan orang seperti saya yang baru makan ni, dia yang punya review atau pendapat memang berbeza lah kan, tidak akan sama. Jadi ini versi pendapat saya lah. Okey, dia punya kuah ni bagi saya dari segi rasa, sudah letak limau, sudah letak cili tadi, dari segi rasa lah rasa. Okey, saya boleh terima. Okey, sesuai dengan apa ni susah juga mau cakap ni kan, sesuai dengan saya punya cita rasa lah. Ini dari segi dia punya kuah. Dari segi pekat atau cair itu saya tidak begitu pastilah, sebab saya bukan mahir dalam bidang makanan yang ini. Jadi saya tidak berani juga komplain lah. Ini saya review ni atau bagi pendapat berdasarkan yang saya rasa sekarang. Okey, dari segi rasa kuah dia sudah cukup bagi saya. Mungkin kalau lagi pekat lagi sedap. Okey, dari segi rasa pun ngam-ngam lah bagi saya. Dari segi bahan-bahan, ini kalau orang yang kurang arif tentang makanan ni tidak begitu banyak lah mau cakapkan. Yang penting sedap, boleh masuk di mulut, boleh lah. Jadi keseluruhan bagi saya lah. Okey, kalau beli ini, kalau bagi saya berpuas hati sebab tengok kuantiti dia. Banyak nih, mangkuk ni besar, kuantiti besar. Okey, dia packaging tadi dalam kontainer kan. Tapi oleh kerana saya makan di rumah, jadi saya sudah salin lah masuk dalam mangkuk ni. Okey, jadi itu yang kedua, kuantiti cukup. Okey, mengenyangkan. Iyalah, kalau dari segi dia punya ni pun mengenyangkan. Dan satu mungkin saya lebih suka juga campuran yang nasi himpit ini dengan yang mie. Okey, next time saya mau coba nasi himpit dan mie pula. Okey, jadi secara keseluruhannya saya puas hati. Dan kalau macam saya teringin mau makan coto Makassar ni lagi tanpa pergi ke mana-mana, mungkin saya akan order daripada kita punya student kan. Hari ini cikgu test power, jangan nervous. Dia cakap dengan saya, nervous, dia nervous sudah. Apa tidak? Cikgu yang test makanan dia. Okey, bang. Kalau ngam-ngam lah tu kan. Cuma lain orang, lain cita rasa dia. Mungkin lain orang dia suka yang lebih pekat, lain orang dia suka yang lebih begini. Tapi bagi saya, okey, semua yang ngam-ngam lah. Ngam sudah. Sedap sudah. Sebabnya saya tidak pernah merasa banyak jenis soto Makassar, jadi saya tidak tahu darjah kesedapannya yang macam mana. Dan yang ini janji dia ada pedas,
ada asam. Oke, jadi memang sudah cukup lah. Dan untuk malam ini saya hanya makan ini saja, tanpa makan nasi lagi. Makan ini saja sebab dia sudah cukup mengenyangkan. Kepada Haslam, dan juga kru-kru yang menyediakan ini, setakat ini Cikgu berpuas hati. Dan yang ini saya ambil coto Makassar daging. Tapi ada pilihan kan, ada ayam, ada perut, saya pilih daging. Untuk Haslam dan yang sewaktu dengannya, maksudnya yang adik-beradik yang buat ni kan, Linda juga. Setakat ni kalau bagi cikgu berpuas hati. Dan kepada mereka yang suka kepada coto Makassar ni, mau merasa tanpa perlu ke kedai untuk membeli, cikgu sarankan, cikgu rekomen ya. Cuma ada beberapa cadangan lah untuk yang penyedia makanan ini. Mungkin yang pertama, di label tu boleh kasih upgrade, letak tulis bahan asas lah. Ini kan, sebab bukan apa. Sebab kadang-kadang ada antara orang-orang ni yang mungkin dia ada allergic makan sesuatu makanan. Jadi perlulah. Kan ada pedas-pedas kan. Jadi kalau pedas-pedas ni biasalah. Untuk mengelakkan daripada orang yang allergic makanan, sebab ada orang tertentu ni dia ada allergic makanan kan. Jadi bila dia nampak tu senarai bahan, dia tidak akan was-was makan. Yang kedua, ini pendapat dari kawan, sebab dia dulu sudah, alhamdulillah, nak kenyang sudah. Dia sudah pernah beli ini. Dia kata rasa yang dulu lebih sedap dari ini. Jadi saya cadangkan supaya untuk menjamin dia punya rasa, supaya dia tetap sama, terutama kepada pelanggan yang tetap nanti takut dia beli hari ini, rasa dia sedap, the next dia beli, lain rasa, the next lagi lain rasa. Jadi untuk menjamin kualiti itu, untuk maksudnya kalau mahu perniagaan ini makin berkembang kan, pastikan bahan-bahan yang digunakan itu biarlah dia, maksudnya sukatan dan sebagainya tetap. Jadi kamu kena rangka satu sukatan yang tetap lah. Jadi supaya rasa tu tidak akan berbeza-beza. Macam kalau kita tengok, boleh kita ambil contoh semacam KFC kan. Kenapa rasa kalau kita makan KFC, rasa dia hari ini kita makan, besok, lusa dan seterusnya, rasa dia tetap sama. Sebab dari segi dia punya bahan-bahan, kandungan bahan tu, maksudnya sudah memang sekata sudah tetap. Maksudnya tidaklah hari ini banyak, itu sikit. Jadi bila keadaan begitu berlaku, boleh mengurangkan rasa tu. Jadi hari ini lain rasa, besok lain rasa. Ini cadangan lah. Supaya maksudnya walaupun perniagaan ini secara COD, tapi boleh berkembang maju dan boleh memudahkan orang-orang yang gemar makanan ini tapi tidak berkesempatan untuk ke kedai makan, macam saya lah juga kan. Jadi senang kita COD saja, tet di luar pagar, ada sudah penghantaran, ataupun tengok di atas meja, ada sudah ampai-ampai, jadi dapatlah rasa makanan ni. Itu saja review makanan hari ini, yaitu di Coto Makassar. Siapa yang berminat, saya rekomenkan. Setakat ini untuk bagi saya, memang saya berpuas hati. Bagi saya dalam kategori sedap, memenuhi cita rasa lah. Memenuhi cita rasa.